Iti tunggal pangiparang iti cultural dance adda dagiti nasken a masurot ken mabigbig kas parang respeto iti kultura ken tradisyon nga impasa dagiti imuna a kapututan. Ammon dagitoy iti daytoy a report. Babaan iti 20th Begnas di Bauco a Thanksgiving activity natipon ken napagmaymaysa dagiti umili iti ili iti pangistorya iti naidumduma a kultura da babaan iti cultural dance presentation. Aktibidad at tinabiragsak na ti Begnas di Bauco Cultural Dance Competition Committee Chair Namar Gawaban. Ito pong cultural dance competition is one way of preservation of our culture and to ensure that it will be passed to the next generation, the young generation. This is to also to train the youth, the young generation, to be proud of their culture, of their roots. Inapresyar mutlaw ni Bauco Councilor ken co-chair iti Cultural Dance Competition Committee Clefton Badecaw iti napintas a presentasyon dagiti pimaset a barangay nang runa iti naurnos ken umno a panagusarda iti nainsigudan a kawas. Ngem ditoy metlang aktibidad a nakita dagiti saan kumaarumbeng aramiden iti cultural dance presentation. Bawal ang mga live sa presentation. Kung sinabi nating dance performance or cultural dance, it should be more on dance. No? Kasi ang nangyari, mayroong fire, may nagsindi, which is very sacred. No? May nagdala ng live chicken, no? Which is very big no-no. Kastamot lang asaan arumbeng nga iraman iti presentasyon iti live tilapia ken laukan iti sabali a kultura iti pabuya. Unno a panagusar iti gangsa, inyo nay unay napay. The throwing of gongs while playing the dance, yeah, which is bawal. Yeah. Abig nunumot lang ihaghagis mo jay gongs during the presentation kasi our forefathers ket handang aramiden dagiti lulo tayo idi apay no agtakig daing at itutro na ti gangsa ikakat sila no. So we need to respect what is passed to us. Solusyon na pa'y arumbeng nga adta iti narrative iti presentasyon ken panunuten asan daytoy a ground demonstration. Mangnamnamamot isunaan mo anyaman nagiti nagkamalyan iti kalagpas nga aktibidad ket saanen a maulit pay. Tapno napingpintas pay ti may pabuya iti publiko intun sumaruno a panagrambak iti Begnas di Bauco.